Mataka vinaka nikua, io, keitou marautaki kemuni tale ga. Io. Ena duidui itavi ni qarava. Io. Qo vei Qo, raica qo, raica qo. Alright. Au sa live tu yani qo. Wa na na, wa na na. Very good morning, ladies and gentlemen, those of you who are tuning in this morning. Yes. Ouch Palagi Show. Yeah. We know that this computer is not working. Yeah. I think the sound is not sounding. Wake up, wake up, computer. Wake up, computer. Yeah. Bula vinaka to the live streamers. Okay. Demesi, kerekere, kerekere, Demesi, toso vakalevu, ouch. Demesi coming. Io, right. Alright. Kua ni toso sara vua. Hey, no. Okay, ouch, vakayadra mada vei ira na wekada tou era sema tiko mai na veiyasai vuravura. Ni vakailaki tiko na nodatou mic ena nodatou page ena mataka nikua. Yes, sir, very good morning. Qo sa qai on, io. Ladies and gentlemen, boys and girls, those of you who are tuning in from which part of the world, yeah, left, right and center, yes, horizontal, vertically, inside the sea, I love it, up in the sky. Yeah. Ni sa yadra, ni bula vinaka. Hold on. Alright, alright. Alright. Ia vinaka, tou sa na tekivu tiko ena mataka nikua qo. Vei kemuni na wekada keitou rogoca, sa veitosaki tiko neitou camera ena mataka nikua. Io. Ena vuku ni kena sagai tiko mo ni sarava tiko mai na neitou live ena mataka vinaka edaidai. Right. Taqara, taqara, taqara. Yeah. Taqara vakavinaka. Alright, alright, alright. Taqara vakavinaka. Nice call, referee. Nice call. Okay, Demesi, toso mai sara qo vei au. Okay, coming. Demesi, toso mai sara qo vei au. Thank you. Demesi, toso mai, toso mai, toso mai, Demesi. O, iko toka qori, toso, toso, toso. Iko, iko, qori, wara, wara, wara. Right. Okay, awa, awa, awa. Io. That's it, okay. Right. Qo na taliu ni vusi. Qo, qo. Io. Right, okay. Vei kemuni na wekada keitou, qo na noda Ouch Palagi Show. Io. Mai. Ena mataka nikua. Right. Right. Ouch. Io. Vakadewataka mada na yatuvosa lekaleka qo, e? Mai. Vakadewataka mada na yatuvosa lekaleka qo, na itukutuku ena vuku ni iko tu ga nau. Io. Na cava e tukuna o nana? Io. Ni lako tu o tata ena siga Vakaraubuka. Io. Right. E lesu mai, qai toka na gunu. Siga ni veisau. Vakamuri tu na cauravou. Io. E lesu mai vale sa sega tu na ilavo. This is the message when mom is angry with dad. Io. Going on Friday, took the waqa ni vola or the payday. Io, io, io. Never come to the house or home until the pocket is empty. Yeah. Nothing to bring home early in the morning Saturday. Okay, dou qo, matai qo. This one will mom said. Yeah. Iko dua na tamata vuki vuravura, o lai gunu marau danisi, lako mai vale, lala nomu taga, mata veiyawaki vakavai. You are human being left, right and center. You come home, you no purse, no purse in the pocket, no pocket in the purse. You spend all your money. Yeah, yeah. You waste time. Waste time. Hey, thank you, thank you. O na sega ni kana, sa rogoca, qai lai soqona mai na tavaya mo mai kania. You will not eat. You collect all the bottles and swallow it slowly. Swallow it slowly, man. Okay, tamata ululala. Kauta mai na tavaya lala mo mai kania. You look like a empty-minded. Yes. Yeah. Take all the bottles and throw it in your mouth. Hey! Alright. Alright, dou qo, dou qo, dou qo. Cava o nanuma me keimami mai ogaoga tiko na kakana, okay. Cava o nanuma me keimami mai ogaoga tiko na kakana ni vakasabusabu tu ga vaqo? Io. What do you think? Io. The driver of JB 707, Mister Arvin, yeah, for us to just eat the bottle and you come with nothing on Friday. Yeah, no, no, no. What's the, okay. Why, Arvin? Tata, eh? Why, why, why? Lai gunu tu, eh? O muri tu na cauravou, lesu mai vale lala taga. Yeah. Tukuna na, okay. O na itubu qo tukuna o koya. Yali vakatotolo e yasaqu, vaqara na vanua mo kana kina, totolo. You go away. Vaka matadra na malea duvani. You go away from my side. Yeah. 100 meters away from me. Yeah. You look for the place to eat your mouth. Hurry up. You look like an eye of the fish that already died. Okay. Vakaraitaka mai o Ola Faith Valu. Raisi ga sa vo tu qo, tou sa na vakatautaka. Vakasigalevutaka, vakayakavitaka. Ko na tovolea mo cudru mai ke, de na qai sova i dakumu na wai katakata. Only the rice here, you no money. Yeah. We will breakfast it. Wawa, na cava? No money. Yeah. We will breakfast it. Yeah. We will lunch it. Lunch it. We will dinner it. Yeah. If you want to angry, yeah, don't you worry, I'll pour slowly the hot water at the back side of you. The back side. Okay, okay. Okay, dou qo. Qo vakaraitaka tiko mai o Ru qo. Ita. Io. Okay, kere mo vosoti o koya, e? Io. I na. Isa na. Kere mo vosoti au. Mai. Io. E? Io. Na cava? Au muri iratou tu ga na gone vuli FSM. Io. Keitou bus ride tu. Io. O tou sureti au sara tu na ilavo kece ya. Io. Sa gole vei iratou na FSM. Vakadewataka mada ya. Io, io, io. Mami. Mami. I'm sorry, I spent all my wages. Yes. I bought the bus from FSN, Come close. Fiji Sugar Corporation. FSM. FSM. Fale Sele Mataiva. Oh, for FSM. Yeah, yeah. And then I feel like I'm proud of myself. Yeah, that I'm the only one. Yeah. I feel like I'm proud of myself Yes. because I'm inside the FSM bus. Yeah. So my money just throw themselves outside of my purse. When I grow up. So I just doing this. All right, okay, okay. Qo tinai Debbie qo, tinai Debbie tale ga. Io. Io, io, io. Cava tale o mai cakava i vale ni sa lala mai na taga? E? Io, io, io. Nanuma o iko me na mai vakatawani tale i vale? Io. Sa o tara sara tale ga na taga lala, sa taga lala qori? Io. E? Sa o tara taga lala sara ga yani, taubale sara yani, wonderfully gaunisala. Why are you coming back at home? Your empty is pocket. Eh? You think you're gonna come and pour money inside your pocket? Okay, okay. You walk. Yeah. You look like a frog. Yeah. Tamata veilecayaki. Veisomi ga o qai sara danisi. You opposite sided. Wai nanuma na kakana i vale. When you have money, you go to dance. Yeah. Tale na soqo na tale mai na soqo ni tavaya ni bia qori mo mai kania. You never think of the food at home. You go and collect all the lid of the bottle and eat it. Okay. Eat it, me leqa. Sa rauta mo a yalowai tiko. Veivutuni sa voleka lesu mai na Turaga. That's why you have nothing in your heart. Yeah. Change. Change. Okay. Alright, okay. O Rinakama J qo. Io, io, io. Kauta kece mai na tavaya ni bia. Io. Me mai vakalolo. Io. Me mai karitaki. Io. Me suptaki. You bring all the bottle. Yeah. Yeah. You come and carry it. Yeah. You spread the coconut. Coconut, yes. And then you boil the bottle Yeah. until it's cooked. Miki, miki tale ga, miki. You mix the bottle. Yes, okay, yes, okay, yes, yes. Okay, vakadewataka mada na yaca i Demesi. Io, okay. Demesi, io, ni da wilika lesu, io, sa Simede. Io. Vakadewataka mada vavalagi. Ladies and gentlemen, there are many names. There are many names Demesi Kakai is producing himself. Right. Yes, yes. Sometimes Kakai, yeah, sometimes Kaka, yeah, sometimes Demesi. Yeah. Demesi. So today we're changing the name of Demesi. Yeah, yeah, yeah. This fella, yeah, is today onwards you call him, yeah, Simede. Bese ni rogo. Hey! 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 Oh! Ouch! Kevaka o cavuta na Demesi backwards. Io. Ena vakacava? Sa na vaya, bula vinaka Simede. Simede na tawai. E, vinaka vakalevu na subscribe mai na mataka vinaka nikua. Rogoca qai dua nomu heart, dua nomu likes, yeah, yeah, dua nomu reaction. Share taka na video ena mataka vinaka nikua. Alright. Ena vuna kena vakamalumalumutaki tiko. Vinaka vakalevu BSP. Yeah. Kei Punjas na nomuni veitokoni ena mataka vinaka nikua. Yeah. Ana Babi Yau. Yeah. Adi M Tuapati, dou sa na dou bula vinaka. Thank you so much for tuning in this morning. Mami, vosoti au, tou sureti au na gone yalewa mai na FSM. Alright. Sa lai vakalusia kina na isau ni kakana. Mami, please forgive me. Yeah. I burst the money to the FSM student. Oi, Ranadi, bula vinaka, lovely o kemudou Sacramento, California, dou sa na. Tina Narena, very good morning to you. Na vinaka na tui mai Balawa, Lautoka, na vale sa veitokani mai na mataka veiqaravi nikua. Ei, sa vale vei iko, ouch, loloma vei Simede. Wei! Na cava na gauna na veirogoci domo tale kina na mataka ni mataka qo na nomuni itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Koromodu qo. Dems. Ni kalougata ni share, ni like taka, vinaka vakalevu BSPK. Punjas. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau, ni marau tiko. Ni moce.